Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Абон Республикӕ Хуссар Ирыстоны уагъд цӕуынц президентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ референдум. Централон ӕвзарӕн къамисы зонӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы территорийыл байгом 72 ӕвзарӕн фадыджы. Уыдон сӕ куыст райдыдтой райсом аст сахатӕй. Уымӕй дарддӕр ма фондз ӕвзарӕн фадыджы байгом нӕ республикӕйы ӕддейӕ. Ӕртӕ Цӕгат Ирыстоны, иу Мӕскуыйы, иу та Сухумы. Президентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ референдумы фарсты тыххӕй адӕм хъӕлӕс кӕнынмӕ цӕуынц активонӕй. Нӕ исӕн къордтӕ сӕумӕрайсомӕй кусынц горӕт Цхинвал ӕмӕ районты ӕвзарӕн фадгуыты. Зынаргъ телекӕсджытӕ, режиссертӕ мӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ ацы ӕрмӕгыл куыст цӕуы, ӕмӕ мын ӕй равдисдзыстӕм нӕ эфиры чысыл фӕстӕдӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ацы сахатмӕ хъӕлӕс радта кандидат Гаглойты Алан. Не мбӕстӕгтӕ президентон ӕвзӕрстыты активонӕй хайад кӕй исынц, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Мӕскуыйы микрорайоны ӕвзарӕн фадыджы куыст цӕуы сабыр уавӕры. Ӕвзӕрстыты хайад райсынмӕ нӕм ӕрцыдысты не мбӕстӕгтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн горӕттӕй. Се хсӕн сты студенттӕ дӕр. Мӕскуыйаг микрорайоны фыццӕгӕм скъолайы цы ӕвзарӕн фадыг ис, уырдӕм дӕр адӕм цӕуынц активонӕй. Ам хъӕлӕс дӕттынц ӕрмӕст ацы микрорайоны цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма Цӕгаттаг ӕмӕ Хурзӕрины цӕрджытӕ дӕр. Ӕвзарӕн фадыджы алцыдӕр у нывыл, сабыр ӕмӕ къамисы уӕнгтӕ дӕр цӕстдарджытимӕ сӕ куыст кӕнынц ӕмбӕлон ӕгъдауыл. Все нормально, ровно 8 часов открыли наш избирательный участок, все присутствовали, всех проинструктировали, почитали все, все основные предписания, которые нам, значит, дали с ЦИКа. И вот вы видите, как активно люди идут. Я считаю, что очень активно, даже вспоминаю я предыдущие выборы, и тогда они очень активизировались где-то в обед. А теперь с утра, прямо в 8 часов у нас уже очередь стояла. Абон Мӕскуыйаг микрорайоны ӕвзарӕн фадыгмӕ хъӕлӕс кӕнынмӕ ӕрбацыд Хуссар Ирыстоны президенттӕм кандидат Гаглойты Алан дӕр. Гаглойты Алан ӕрбацыд йӕ бинонтимӕ ӕмӕ схъӕлӕс кодта йӕ чысыл фыртимӕ. Уый фӕстӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта, боны дӕргъы ӕвзарӕн фадгуыты чи кусдзӕн, уыдонӕн. Абон ӕвзӕрстытӕм ӕрцыдысты не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ, кӕцытӕ цӕрынц нӕ республикӕйы ӕддейӕ. Се хсӕн Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ дӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ абон хъӕлӕс кӕнынц фыццаг хатт. Ой, как тебе Первый раз ты сегодня, значит, да, пришел голосовать, отдать свой гражданский долг и конституционный. То в республике сегодня очень повезло и выбрали достойного кандидата. И что ты сказал, что это сопряжено с тем, что я приехал со своего университета. Мӕскуыйаг микрорайоны ӕвзарӕн фадыджы номхыгъдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ схъӕлӕс кӕна иу адӕймаджы бӕрц. Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Фӕндзӕм скъолайы президентон ӕвзӕрстытӕ куыд цӕуынц, уый фӕдыл ӕрмӕг цӕттӕ у ӕмӕ табуафси бакӕсутӕм. Куыд нӕ республикӕйы иннӕ рӕтты, афтӕ нӕ горӕты дӕсӕм ӕвзарӕн фадыг дӕр йӕ куыст райдыдта райсом ацы сахатыл. Ӕвзарӕн комиссийы сӕрдар Бестауты Аза цӕстдарджыты цурмӕ рахаста бюллетентӕ. Байуӕрстой сӕ комиссы уӕнгтыл, уый фӕстӕ сӕхгӕдтой ӕмӕ пломбӕ сывӕрдтой, ӕвзарджытӕ сӕ бюллетентӕ цы сӕрмагонд урнӕй ныппарынц, ууыл. Ӕвзӕрстыты фыццаг сахатӕй фӕстӕмӕ адӕм активонӕй цыдысты фадыгмӕ ӕмӕ хъӕлӕс кодтой сӕ равзаргӕ кандидат ӕмӕ референдумы фарсты тыххӕй. Я желаю, во-первых, мира, благополучия, спокойствия, чтобы выборы прошли у нас нормально. Кто выиграет, тот и будет нашим лидером. Нам спокойствия, стабильности, мира. Цӕстдарджытӕ сӕ хъус лӕмбынӕг дарынц ӕвзӕрсттӕ куыд цӕуынц, уымӕ. Ӕвзарӕн фадыджы сӕрдар Бестауты Азайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон цӕуынц закъонмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕм фӕткхалыны цаутӕ нӕма уыд. У нас по спискам 1588 избирателей. Так, пока никаких жалоб, все мирно, дружно проходит. Журналисты у нас разных этих представителей СМИ и так далее, и так далее. Пока идут чистые выборы. Надеемся, что мы закончим так же. Явка нормальная. Явка нормальная. Так, уже где-то 30-40 человек проголосовало. 12 ӕвзарӕн фадыджы дӕр ис бӕрӕгбонон зӕрдӕйы уаг. Адӕм активон хайад исынц ӕвзӕрстыты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ абон Ирыстоны ис стыр бӕрӕгбон. Мах ӕвзарӕм нӕ фидӕн ӕмӕ здахӕм фӕстӕмӕ нӕ историон ном Паддзахад Алани. Ацы фадыгмӕ хъӕлӕс кӕнынмӕ ӕрбацыд нӕ хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти дӕр йӕ бинонтимӕ. Уый арфӕ ракодта йе мбӕстӕгтӕн ӕмӕ банысан кодта, ӕхсызгон ын кӕй у, адӕм ахӕм активон хайад кӕй исынц ӕвзӕрстыты, уый. Выбор – это всегда праздник, потому что от этого зависит наша жизнь, наше будущее. Поэтому всей нашей республике, всем нашим избирателям я пожелаю счастья, процветания нашей республики. Я сегодня с большим настроением пришел на сегодняшний референдум, потому что мы сегодня решаем судьбоносную для нашей республики, республики миссию, задачу. Название нашей республики мы возвращаем ее историческое название. Коцты Зӕринӕ, Тъехты Джони, информацион рауагъд Абон. Не мбӕстӕгтӕ радон хатт хъуамӕ саразой ахсджиаг равзӕрст, банысан кодта президент Тыбылты Леонид Хӕххон Хъарабахы минӕвӕрттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон нӕ республикӕмӕ президентон ӕвзӕрстытӕм ӕрцыдысты цӕстдарджытӕй. Ныхас ма цыд нӕ историон ном раздахыны тыххӕй референдумы фӕдыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг. Хӕххон Хъарабахы республикӕйы минӕвӕрттӕ куыд ӕрвылӕвзӕрстыты рӕстӕджы, афтӕ ныр дӕр ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ. Делегаци йӕхимӕ райста президент Тыбылты Леонид. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг уыдонимӕ ныхас кӕнгӕйӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, не мбӕстӕгтӕ радон хатт хъуамӕ саразой ахсджиаг равзӕрст. Президент равзарынимӕ иумӕ уагъд цӕуы референдум нӕ историон ном раздахыны тыххӕй. Мы переживаем такой этап, когда не все приветствуют то, что мы проводим выборы. Мы свою жизнь уже строим самостоятельно, самостоятельно укрепляем свою независимость, государственность. И если там заокеанские патроны выступают против выборов в Республике Южная Осетия, против того, чтобы менять название Южной Осетии. Они ведь к Южной Осетии относятся не как к Республике Южная Осетия, а как к региону, скажем так. Это наша политика, и мы спрашивать не будем ни Соединенные Штаты Америки, ни Грузию, как нам себя вести. Мы практически свою внешнюю политику строим с Российской Федерацией. Хӕххон Хъарабахы делегацийы сконды сты Арцахы президенты администраци, парламент ӕмӕ националон ӕмбырды минӕвӕрттӕ. Спасибо за теплый прием. И мы надеемся, что осетинский народ сделает мудрый и правильный выбор. Дай Бог, чтобы выборы прошли все нормально в рамках Конституции и избирательного закона. Фембӕлды кӕрон уазджытӕ президентӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Спасибо. А это что такое? Дудук, армянский национальный. Его звук звучит во многих фильмах, мировых фильмах. Гобозты Агуындӕ, Тедеты Роза, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы президентон ӕвзӕрстытӕ куыд цӕуынц, уый фӕдыл ӕмбӕстон ӕмӕ оперативон информаци хъусын кӕндзыстӕм нӕ дарддӕры информацион рауагъдты нӕ радон фембӕлдмӕ уал.